Iya. Turun lah. Bisa, anak hebat kok nggak bisa sih. Bisa.